أنت أدين وقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bohong ya kamu. أبو محمد بن الشيخ أخونا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. صراط المستقيم. Kamu bohong ya di sini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعظم بها من منة وجمع الله بما منحه من السؤدد ما تشتت من شأن الدولة فعلت بالتوحيد أصواتهم بعد التخافت. Dan yang paling besar dengan dia daripada anugerah yang Allah kumpulkan dengan diberikannya Islamnya itu Sayyidina Umar bin Khattab. فعلت, tinggilah suara mereka itu dengan tauhid setelah تخافت, tersembunyi. وثبتوا في أحوالهم بعد التهافت, dan tetaplah mereka itu pada hal mereka itu setelah التهافت, setelah mereka takut. وغلب كيد المشركين بما لزم قلبه من اليقين ولا ينظر إلى كثرتهم ولا يعتبث بصنعتهم. Dan kalahlah tipu daya orang musyrikin dengan apa yang lazim hatinya, hatinya itu Sayyidina Umar, daripada keyakinan, dan dia tidak memandang kepada banyaknya mereka orang-orang musyrik, dan dia tidak memperduli dengan larangan mereka itu, dan bersatunya kalimat-kalimat mereka itu karena berpegang على منشئهم, karena berpegang kepada Allah Ta'ala, وانتصارا بقاسمهم, dan karena meminta pertolongan, بقاسمهم, dengan mengalahkannya mereka itu, وشانهم، محتملا لما احتمل الرسول مصطبرا على المكاره, karena bagi barang yang mereka menyandang itu Rasul, sabar atas perkara-perkara dibunti, لما يؤمل من الوصول المخصوص من بين الصحب بمعارضة المبطلين والموافق في الأحكام لرب العالمين، السكينة تنطق على لسانه، ولكن يسكن في جنانه، كان بالحق صائلا وللأثقال حاملا. وقد قيل التصوف ركوب الصعب في انجلاء الكرب. Sungguh ada yang mengatakan arti tasawuf itu ركوب الصعب. Mereka ركوب الصعب, mereka menahan kepayahan, في انجلاء الكرب, pada membersihkan segala kesusahan. في انجلاء الكرب. ومن مناقبه المنيرة ومزاياه الشريفة, setengah daripada manakibnya Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab dan kelebihan beliau yang mulia, أنه ما هاجر أحد إلا مختفيا. Tiadalah hijrah seseorang kecuali bersembunyi, إلا هو, kecuali Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar itu ketika hijrah, sidin batampai. Kalau nang lain itu sidin bersembunyi. Kalau Sayyidina Umar, sidin batampai. فإنه لما هم بالهجرة تقلد بسيفه وتنكب قوسه. Sidin manakala mencita-cita hijrah, تقلد بسيفه, sidin memegang pedang sidin dan memegang itu anak panah sidin. وانتضى بيده أسهما, dan Wantadha, dan memegang dengan tangannya yang lain anak panah. Wa atal Ka'bata, dan sidin mendatangi Ka'bah. Wa asyrafu Quraisyin bi fina'iha, dan pemuka-pemuka Quraisy itu di halaman itu Ka'bah. Wa tafa, lalu Sayyidina Umar tawaf, wa shalla, sembahyang ia, tsumma atahum halqatan halqatan, kemudian didatangi Sayyidina Umar rombongan mereka itu, jamaah itu, orang-orang Quraisy. Wa qala syahatil wujuh man arada an tattaqi lahu ummuhu wa yaitama waladuhu wa tarmala jauzatuhu falyatabi'ni khalfa hadzal wadi faman tabi'ahu. Ujar sidin baucap nih lawan buhan pemuka Quraisy, siapa handak lehernya anu pagat atau mamanya menangis atau anaknya jadi anak yatim atau istrinya jadi janda, iringi aku. Aku handak hijrah nah. Iringi aku. Nyaman, jar sidin, kutatak bulunya. Ya sidin urang anu, urang jagau lah. Bagi urang Quraisy nih, pacangan kita mati nih. Khalfa hadzal wadi, kena kita batamu di ini jurang. Fama tabi'ahu ahadun, maka saikung-ikung kadada wani nang maumpatinya. Saikung-ikung nang wani, ayu, jar sidin, handak panggal bulunya. Jadi umat Islam itu kan harus ada, nang wani itu harus ada. Ada jua nang misalnya anu modelnya siput di kais beratan, kada kawa, harus ada umat Islam itu nang wani. Jaka bahasa Indonesia tu wani bagantar misalnya, itu harus ada. Mun sabarataan kaya siput di pais, kada kawa sudah. Jadi Islam tu harus ada urang nang kuat, urang nang wani, itu harus ada. Faman tabi'ahu ahadun, maka saikung-ikung kadada yang maumpatinya. Walamma istatala Abu Sufyan walidu Muawiyah yauma Uhud ala muslimina bilisani. Manakala berkoar-koar Abu Sufyan, ayahnya Muawiyah, Abu Sufyan ini kan berislam ketika Fathul Makkah, ketika Rasul membuka kota Makkah. Anak sidin Muawiyah ketika peperangan Uhud, alal muslimin, atas orang Islam, bilisan, dengan lidahnya. Ketika perang Uhud, Abu Sufyan ini belum Islam. Wa rafa'a min sya'ni awthani, dan dia mengagung-agungkan daripada perkara berhalanya. Qala Mustafa sallam, "Ajibhu ya Umar." Maka ujar Rasulullah, "Ajibhu ya Umar." Jawab olehmu akan dia, hai Umar. Fakhassahu min baini sahbi lamma khassa bihi minas salati mal mahabati. Anu, itu Umar ai, ikam ja musuhnya. Nah, Abu Sufyan itu pina harat banar ikam ja. Minas salah wal mahabati wa ma alimahu min mulazamatihi li tafridi wa muhamatihi an mu'aradati tauhidi wa annahu la yanhahu an musawalatihim al-iddata wal adida. Walamma dzakara Mustafa sallallahu alaihi wasallam Walamma dzakara Mustafa fatanil qabri, manakala menyebutkan Rasulullah akan fitnah itu kubur, qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Ataruddu ilaina uquluna ya Rasulullah, apakah menolak kepada kami itu akal-akal kami masalah fitnah kubur atau azab kubur? Qala na'am kahai'atikumul yauma. Faqala yafihil hajaru. Wa kana idza adzana fi baitihi lam yajlis ala firasyi illa Al-Abbas wa Abu Sufyan bin Harbin. Dan apabila adalah sidin memberi izin di rumah sidin, kemudian tidak duduk di tilam Sayyidina Umar itu kecuali Abbas wa Abu Sufyan bin Harbin, wa yaqulu hadza ammu Rasulillah wa hadza syaikhu Quraisyin. Orang kadada nang waninya itu duduk di tilamnya Sayyidina Umar kecuali itu Sayyidina Abbas dan Abu Sufyan. Itu nang didudukakan sidin. Lalu ujar sidin, kenapa ini Abbas ini kududukakan? Pertama, ini pamannya Rasulullah. Jadi Sayyidina apa? Rasulullah itu hormat banar lawan itu keturunan Rasulullah. Termasuk kepada itu Sayyidina Abbas. Lalu sidin dudukakan Sayyidina Abbas itu di tilam sidin. Wa hadza syaikhu Quraisyin, dan Abu Sufyan didudukakan sidin jua di tilam, karena ini ujar sidin syekhnya Quraisy, pemukanya orang Quraisy. Wa kana mukhtassan bisakinah fil intaqi muhtarizan minal qati'ati wal firaqi mustahiran fil ahkami bil isabati wal wifaqi. Dan adalah Sayyidina Umar itu orangnya mukhtassan bisakinah, orangnya tenang, baik pada masalah perkataan atau pembicaraan, dan orangnya menjaga diri dari memutuskan silaturahmi dan memisah orang, dan masyhur orangnya adil di dalam hukum, bil isabah, dengan benar dan sesuai. Wa qad qila at-tasawwufu al-muwafaqatu lil haqq fil mufaraqati lil khalqi. Ada yang mengatakan tasawuf itu al-muwafaqatu lil haqq, yakni sesuai itu dengan Allah Ta'ala, bagi Allah Ta'ala pada mufaraqati, pada meninggalkan itu makhluk, fi mufaraqatil khalqi. Wa nahika biqauli Rasul sallallahu alaihi wasallam fi sya'nihi mukhbiran an rabbih, innallaha ja'alal haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Cukup akan engkau dengan perkataan Rasulullah pada perkara Sayyidina Umar ini yang menghabarkan dia daripada Tuhannya, sesungguhnya Allah menjadikan kebenaran itu melewat lidahnya Umar dan hatinya Umar. Wa fi hadisin akhraj Tirmidzi bi sanadin mu'tabarin, "Lau lam ub'ats bikum la ba'atsa fikum Umar." Jikalau tidak dikirim aku pada kamu, ujar Rasulullah, cukuplah Umar ini sebagai orang yang dikirim. Wa kana yaqulu, "Iqtaribu min afwahil muti'in wasma'u minhum," baparaklah kamu lawan orang-orang yang taat. Baparaklah kamu, mendekatlah kamu dengan orang-orang yang taat, dan dengarkan olehmu perkataan orang-orang yang taat kepada Allah tersebut. Wasma'u minhum ma yaqulun, fa innahu yatajalla lahum umurun shadiqun, karena lawan orang-orang yang taat itu nampak bagi mereka itu perkara-perkara yang benar. Karena lawan orang yang taat itu nampak perkara-perkara yang benar. Jadi kalau kita hendak mencari kebenaran itu, paraki urang nang taat lawan Allah. Paraki urang nang taat lawan Allah. Wa kana Nabi Mustafa sallam fi hayati wa wafati mujami'an, wa lamma ikhtarahu lahu fi yaqzatihi wa manamihi mutabi'an yaqtadi biha fi kulli ahwalihi wa yata'assa bihi fi jami'i af'alihi. Wa qila at-tasawwuf istiqamatul manahij wa tatarruqu fil mabahiji. Qala Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, walamma qudiyal khilafah kanat lahu jauzatun yuhibbuha. Adalah berkata Imam Ghazali rahimahullah, manakala sidin dijadikan khalifah, Sayyidina Umar itu punya istri yang sidin cintai akan dia. Fatallaqaha khifatan an tusyira alaihi bi syafa'atin fi batilin falyuti'ha wa batalat wa yatlubu ridaha wa hadza min tarki ma la ba'sa bihi makhafatan mimma bihi ba'sun. Ketika Sayyidina Umar jadi khalifah, sidin ada punya istri yang sidin cintai akan dia, lalu sidin talak akan dia. Karena takut bahwasanya an tusyira alaihi, mengisyaratkanlah ia nanti istrinya tersebut atasnya bi syafa'atin, minta tolong ia pada masalah kebatilan, lalu fayuti'uha, lalu ia taat lawan nang bini tadi. Karena kalau ada masalah, lalu urang datang lewat bininya, ujar nang bini, anu, abahnya, tuh urang nang minta bantuan, minta bantuan tolong, anu, ada masalah lawan urang itu, ada urang tuh salah. Karena aku ujar sidin cinta banar lawan bini, lalu aku menurut lawan bini. Aku kada mau ujar sidin kalau membantu kejahatan, menolong orang kebatilan, aku menurut dengan itu biniku. Jadi lebih baik ujar sidin kutolak bini tersebut. Fayuti'uha. Lalu taat ia akan dia, wa yatlubu ridaha, lalu ia menuntut akan keridhaannya. Hadza min tarki ma la ba'sa bihi makhafatan mimma bihi ba'sun. Pacangan ujar sidin aku talanggar hukum Allah nang lebih besar dosanya, lebih baik aku ujar sidin manalak biniku. Itu lawan Sayyidina Umar. Wa dakhalat lahu bintuhu wa huwa yaqsimu mala baitil mal. Pernah masuk ke lahu bagi Sayyidina Umar anak sidin yang perempuan. Ketika itu sidin membagi harta Baitul Mal. Fa akhadhat dirhaman, lalu anak sidin yang bibinian tadi mengambil 1 dirham. Fanahadha fi talabiha hatta saqatat milhafatuhu an ahadi mankibaihi. Lalu fa akhadat dirhaman, lalu mengambil anak sidin tersebut 1 dirham. Fanahadha fi talabi, lalu sidin memaksa pada mengambilnya. Artinya diambil sidin jua 1 dirham tersebut. Hatta saqatat milhafatu an ahadi mankibaihi, sehingga gugurlah itu selimutnya daripada salah satu bahunya. Jadi saking sidin jangan sampai anak sidin itu mengorupsi duit nang bagian untuk Baitul Mal tadi, jangan sampai nang anak tadi maambil walaupun 1 dirham, diambil sidin, jangan ini sidin. Ini nang kaya duit ampun Baitul Mal, jangan bahasa kita ini duit kas negara. Lain ampun aku, jadi pun jangan handak maambil-ambil duit negara. Jangan handak umpat maambil sabuting, jangan. Wa dakhala as-sabiyah al-baita tabki. Lalu masuklah anak sidin tersebut ke rumah sambil menangis. Wa jarat dirham fi fiha, dan jadilah duit dirham itu di mulutnya. Fa adkhala usbu'ahu, memasukkanlah sidin akan jari sidin, fa akhrajahu, sidin keluarakan anak sidin tadi, memasukkan duit yang 1 dirham tadi ke muntung, dikucik Sayyidina Umar, fa tarahahu alal kharraji, lalu sidin keluarkan duitnya tersebut, wa qala ayyuhan nas, laisa li Umar wala li ali Umar illa ma lil muslimina qaribuhum wa ba'iduhum. Lalu sidin baucap, hai manusia barataan, tidak adalah bagi Umar dan keluarga Umar kecuali ma lil muslimin, semua ini harta milik orang Islam, baik nang parak ataupun nang jauh. Aku, ujar sidin, jadi khalifah ini kada maambil apa-apa. Aku semata-mata jadi khalifah. Anak sidin dia handak maambil duit itu sedirham ja kada dibariakan sidin. Padahal kan urang jadi khalifah itu Boleh maambil apa? Maambil gaji. Tapi sidin kada mau maambil. Aku, jar sidin, jadi khalifah ini cuma handak membantu rakyat. Wa kasaha Abu Musa baital mali fawajada duraihiman. Pernah menyapu Abu Musa akan Baitul Mal, lalu ia dapati ada duit dirhaman, duit dirham. Famarra bihi bunayyun li Umar, maka lewatlah dengan dia itu anak laki-laki bagi Sayyidina Umar. Fa a'tahu lahu, lalu Abu Musa tadi menjulung kepada anaknya. Fara'ahu fi yadihi, melihat ia akan di tangannya. Faqala a'tanihi Abu Musa. Lalu ujar apa? Ujar Sayyidina Umar, siapa tu menjulung duit? Memberikan akan dia oleh Abu Musa. Faqala ya Aba Musa, ma kana fi ahlil Madinah baitun ahwanu alaika min ali Umar. Hai Aba Musa, tidak ada di ahli Madinah ini rumah nang lebih hina atas engkau daripada ali Umar. Kenapa ikam manjulungi duit nang 1 dirham itu, duit Baitul Mal itu lawan anakku? Aku ja, ujar Sayyidina Umar, kada maambil duit dari Baitul Mal itu. Kenapa ikam manjulungi ka anakku? Aradta alla yabqa min ummati Muhammad sallam ahadun illa talabana bi madlamati. Ikam ni handak manuntutkah bahwasanya tiadalah tinggal daripada umat Nabi seseorang kecuali nanti menuntut akan kami bi madlamati, dengan kezalimannya. Kena apabila ikam manjulung 1 dirham itu, umat Nabi Muhammad, artinya rakyat nang kupimpin itu, ujar sidin, kena menuntut akunya, aku ni zalim. Kenapa duit Baitul Mal aku maambil jua? Kenapa aku maambil padahal kan duitnya 1 dirham aja? Duit Baitul Mal itu kalau bahasa ini ya duit kas negara. Wa radda dirham li Baitil Mal, lalu duit itu sidin bulikakan ka Baitul Mal. Duit itu sidin bulikan kepada Baitul Mal. Wa kana yastahdi uyubahu min ikhwani wa yaqulu rahimallahu imra'an uhdiya ila akhihi uyubahu wa arafahu dzunubahu. Dan adalah sidin menghadiahkan aib sidin itu daripada saudara sidin dan berkata, Allah merahmati seseorang yang memberikan ia kepada saudaranya akan aibnya dan ia mengenalkan ia akan dosanya. Maksudnya, ketika sidin itu dilecehkan orang lain, dihinakan orang lain, sidin sebelum orang minta maaf sudah dimaafakan sidin. Jadi kalau pencemaran nama baik, ketika orang menghina Sayyidina Umar itu kadada. Jadi pencemaran nama baik itu kaya apapun Sayyidina Umar itu dihinakan, dilecehkan, lawan sidin itu kadada istilah pencemaran nama baik atau penghinaan itu kadada. Karena itu kan pribadi. Jadi kalau pribadi itu karena mereka, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Rasulullah itu sebagai suri tauladan, sebagai contoh. Karena Rasulullah ketika urusan pribadi sidin dihina orang, Rasulullah itu kada pernah sarik, kada pernah marah. Lalu turun itu kepada khalifah-khalifah sidin. Khalifah-khalifah sidin itu pun nang kaya itu jua. Ketika pribadi mereka itu dihinakan orang, khalifah itu kadada nang sariknya. Turun kepada cucu-cucu beliau. Kalau pang ada istilah pencemaran nama baik, itu kadada. Jangan Sayyidina Umar itu menyuruh prajurit sidin tangkap urang itu, kawa ai. Tapi sidin kada. Pernah Sayyidina apa, Ali Zainal Abidin itu disumpahi urang macam-macam. Disumpahi urang macam-macam. Apa kurang nang manyumpahi sidin, nang mahinakan sidin itu, dibarii sidin duit 1000 dinar. Nang urang manyumpahi sidin tadi, bamamatian urang manyumpahi sidin, dibari sidin duit. Lalu ujar sidin, "Terima kasih, ikam mamadahkan aibku. Nang ikam padahkan ni cuma satu, aku," ujar sidin, "baisi aib lebih daripada 1000. Tapi syukur ikam mamadahkan aibku." Itu orang-orang soleh akhlaknya kaya itu. Kalau urusan pribadi, pribadi nang mereka serang, orang lagi bahari itu kalau pang sarik kadada, kalau pang marah itu kadada. Jadi orang soleh itu kan lain lawan orang salah. Orang salah itu apabila urusan pribadinya diserang orang, inya hamuknya kada karuan. Jadi jauh perbedaan orang soleh lawan orang salah. Jadi kalau agama nang diinjak-injak orang, kalau orang salah, inya kada sarik. Tapi kalau urusan pribadinya diserang orang, sariknya sampai ka ubun-ubun. Nah, kalau orang salah itu dihina orang sedikit bisa maasah parangnya. Yang kita cari itu pemimpin ini lah, kaya apa namanya, kaya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sidin keras, tapi sidin walaupun keras jua, tapi kalau urusan pribadi sidin diserang orang, sidin kada sarik. وقال في خطبته: لو صرفناكم عما تعرفون إلى ما تنكرون ما كنتم تصنعون. Ujar Sayyidina Umar ketika dalam khutbah beliau, لو صرفناكم, jikalau kami, صرفناكم, menggunakan daripada barang yang apa yang kau kenal, إلى ما تنكرون, kepada barang yang kamu ingkari. Kalau kami ni, ujar sidin, anu, menggawi sesuatu nang kada sesuai dengan kami ini, ما كنتم تصنعون, apa nang kamu perbuat dengan aku ni, aku ni jadi khalifah, lalu kada sesuai dengan harapan ikam, apa nang ikam perbuat? فسكتوا, maka mereka itu berdiam. Nanti rakyat tadi kadada wani nang pamandirnya. Kalau aku ni, ujar sidin, ku jadi khalifah, lalu kada sesuai dengan kehendak kamu berataan, suka handak haja, apa tindakan kamu berataan lawan aku ni? فسكتوا, maka mereka itu diam berataan. فكرره, maka maulang-ulangi Sayyidina Umar. Apa ujar sidin, tindakan kamu ni apabila aku ni salah, kada sesuai dengan apa harapan kamu? فقال علي, lalu berkatalah Sayyidina Ali, يا أمير المؤمنين، إذن نستتيبك. Maka ujar Sayyidina Ali, kalau begitu kami menyuruh engkau bertobat. فإن تبت قبلناك. Apabila engkau tobat, kami terima. Artinya kami maafkan kesalahan sampian. وإلا ضربنا الذي فيه عيناك. Kalau kada jua kami pacul mata engkau. Ini rakyat pun ada wani bapandir kaya ini lah. Dulu Sayyidina Umar tu kan urangnya keras. Ini Sayyidina Ali, mun pian anu kada sesuai dengan kehendak kami, karena pian minta nasihat tu jua, sudah kami suruh bertobat pian kada mau, kami pacul mata pian. Kita ada ketua RT ni gitu, mau ketua RT pian lah bila anu kami pacul mata pian, bisa sarik ketua RT-nya. Ujar Sayyidina Ali, kami pacul mata sampian. فقال: الحمد لله الذي جعل في هذه الأمة من إذا وجدنا أقام عودنا. Ujar Sayyidina, alhamdulillah Allah menjadikan ini umat daripada apabila kami ini salah, orang-orang nang apabila kami salah ada nang malurusakan. Nah, ini ujar Sayyidina Umar nang kami kahandaki, kami sebagai pemimpin ini apabila ada salah, koreksi kami, kritik kami, bujurakan kami. Aturannya, pemimpin-pemimpin itu sifatnya nang kaya ini, harus ada nang malurusakannya. Kalau kami, ujar Sayyidina Ali, malurusakannya, apabila pian kada mau tobat jua, kada mengakui kesalahan pian jua, kami pacul mata pian. Ada lah rakyatnya nang wani wahini bapandir kaya itu. Wa kana ala ghayat minat takasyufi. Wa kana ala ghayatin minat takasyufi. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kena.